Hello, sopite ho. Tuni khon jong thusim ngainom umtah, eina ngah jou lou kiti thusim ana ngaikhom kit tau hite. Lunglut tah a bula kona chaina chan gei ngai din masapen in ikitem uve. Thusim hi hung sao ding ahi jeh in ana panpai jeng u hite. Ju kadon a, ju kakham vangin, kalunga Mary kangaina amang thei deh pon. Phat chesa a, kitepna thim thu ho le, nui hi ava laitol len, laiphat ho, athah thah in ahung lang thotho ve. Hijeh chun ju chu hah donin kadonin, kakham pumpum in, Chollhanu, nangin jong neihin salsal da tan. Ija gul toh laitol lenna lou, molpang galep mai tu. Nang jeh in phat chesa ho kageldoh bep in, kalhasetna le kapuldouna jong asang dehset e. Nang la molpang galep jongle chun, jingteng athah in, hung soh kit thotho in atin. Kei goldeinu vang nang banga hung kile kit thei ding ahitapoi. Kalungset pen le ka-it pen kanao Mary. Lonlhia vakang dia neiphal hitam, hung vetemu kahinkho hi. Nalung oi nantem, idia hibanga si lungmol lomlom nahim. Napah hoilai, goldang anglaiya amol jeng ding hi, lungin jong kana gel phapoi. Hiti ding bep a idia lungset neina chan ham. Hitia kaum ding nadei jeh a, lungset neina chan hintem. Mi si lungmol cheh jongle, nang si lunggel vang amol lomlom e. Kaden, kahinkho hi, nopnan kaheithem jou tapoi. Hitia hin hin sangin, kholsin samang jalmai leng kanom e. O chung Pathen, nacha kei khankho ding idia nagel lou ham. Hiti ding monga hi neina gontohsa hitam. Hiti ding bep thotho kahile, kahinna jong hi la jeng tan katin, mitlhi long pumpum in angol bangin kachang changin chollha vah noiya kahoulimin ahi. Kakham val jeh chun, hoilaiya kaum a, ipi kabol ham jong kahethei tapon. Gamsa bangin lentol panga chun ka-ihmu den tai. Jingkah a kahung khahdoh le, kalupna chunga kana lup ahi chu kahet phat in kidang kasan. Jana chu ipi kabol a, iti kahim ti jong kahethem thei tapoi. Kaju don ma tam val jeh chun kakham talou vangin, kaluchang ana den in ahile, lunggel ngaito ji jong aum theipoi. Maiphit dia kaga potdoh le, kanun voh an apehna a konin ahung kilen kaja a, Seiboi, hiti behseh a hinkho mang din jong kana gel khapoi. Ipi mongmong nangaito a, janseh le ju nahiti dondon jeng hitam. Nang jeh in kajahcha valin, loi le pai lah a jong dei bang hin kalhanom ji tapoi. Kipah tah a hinkho man ding kati jongle, nahinkho man dan kageldoh ji teng kalha ase ji val e. Themnu le Chongpi um hih le, lentol panga chu loi le bong ho toh nagih khom ding hita chule em. Boi, kingolsah val hih o. Nanu le napan hiti dinga hin kana sin lhonpoi atin. Thu dang dang jong tampi aseiyin, aphoh toh ahil eikop in ahi. Kanu thusei a konin jana kaumchan chu neo khat khat kahin geldoh theiyin, chule themnu le Chongpi jal a in kalut thei bep ahi chu kahin hethem tai. Alangkhat a kakipana asan lheh vangin, themnu toh school khat a jilkunga kapankhom lhon ahi jeh chun school teng ga kimu kit ding chu kagel le kajahcha lheh jenge. School che phat jong hipai ding ahitah jeh in ken jong kinotah in bu kanen school lam chu kajon tai. School gate kaga phah le themnu ana dingin kaja a, "Good morning, sir," tin jana neitah in eihin houpi e. Chun ken jong kiphalam sasan, "Good morning, miss," tin kadonbut e. Jana kaumchan chu ahin seidoh kha jeng dem katin, kadip achah lheh in amai jeng jong kave ngampoi. Eihoupi jeh a kadonbut but vangin kajahcha lheh jenge. Hinlah themnu chu numei chingtah ahi jeh in eihethem lheh in, lamlhunga eihoupi vangin thu dang dang bou aseiyin, jana kaumchan chu aseipoh himhim poi. Ju don mi kahi jeh chun masanga eina ngailou hon jong eikivoppi nom behseh tapouvin, kimuto kom le aphat phatna a eihoupi ji vangun, eikivoppi nom tahtah mi atam tapoi, kangol lheh vangin. Hichu ken jong kakihet them thouvin hinlah, ju don ngah jeng ding kati jongle, jan teng Mary ngainan kamong thei kit ji pon ahile, kilhimnan ju chu kadon kit ji thothouve. Midang dangin eithet vangun, themnu chun eingailu lheh in eimusih le eihoupi ji e. A ina kholai leng din jong eikou jin ama jong khatvei vei le ahung leng ji e. Phatseh le kakomin, U Seiboi, ju nadon jeng vang hi kilom jong nakilom pon. Napamai vale, namel la ahoimo pon, lekha la nathemin, idia hibanga hi nakingolsah jeng ham? Ipi jeh a ju hi nahin dondoh mong mong ham? Nadu jeh a nadon ji ham? Ole nakham teng nop nasah ji jeh a nadon ji ham, tin eidong ji e. Chuteng ken jong, themnu, phatseh le hiche thu hi neidong jingin seiding dang nahet lou ngap hitam. Achom langin hin seileng, nungah khat jeh a kahung kipeh set kha ahi je, katipeh jin ahile, U Seiboi, pasal dingin nalung neo vale, numei khat jeh maimai a nahinkho nasuhset jeng chu pamai nakisah lou ham? Koi jou jai adei angai jouse achang jeng dehpoi. Ahimhima koi numei ham, chule ipi ti dan ham, athusim hetnom aume, tin eidong ji e. Chuteng ken jong, sei dingin jong asao vale, chule phat chesa ho geldohna bep ahin, seisei jong angai tapoi, amavang nahet nom mong mong ahile, khatvei naseipeh nange, tin kadonbut jin ahi. Jan khat hi ken jong chollhavah anoijin katouvin, kilhamon nadin ju chu kadon kit tai. Lunghel he ho le puldou thoh ho din chollhanu hung soh teng ana deh ji e. Kakham pumpumin ken jong mi phungdang changsa, lunglai gila kamil joulou, kahinkho banga kana it jeng, kalungset Mary chu kahoupi kit tan. Mary, natwidong lai go banga hung don kit thei ding hitave le kanom e. Phungdang lailu nahitah jongle kamcheng khat beh in hin seiyin lang, neivailhah tangem katin, angol bangin kachang changin kahoulimin ahile, kidang tah in themnu chu kakomin ahung vahlut e. Eimu phat in kajah a, U Seiboi, ju don tahih in katile, nakhoh cheh cheh jenge, kei vang kalai ana mong mong ti, nahinkho man dan kavet ji ting, atin, kajuhai chu eipaimangpeh tan ahi. Apet tah chun achunga kalung ahang lheh in, hinlah numei ahi jeh chun kaphohsal nom pon, thipbeh in kaum e. Pasal khat tou hile vang kakhet pai jeng ding ahi. Chun ken jong kakham pumpumin, kei ju don jeh a ipi nalainatpi ham? Hiti dinga hi Mary le chungmangpan eigon lhon ahi ti, katin kakham jeh chun ajat jat kaseiyin kamitlhi jong kaga kitheh kit nalai set e. Chun themnun jong aphei chung eikhapsah in, He o, kaseipeh ding ahi nati chu tunin vang neiseipeh to, kalung atheh jing e, eitin Mary le kathusim eidong kit tan ahi. Kakham pet ahi jeh chun kei jong kapao nom jep in ahile, ken jong hiti hin kahinkho chesa phat ho chu kaseipeh tan ahi. Ka u te ho jouse, lekha simdoh lou ngen ana hitah jeh un, kanu le kapan lekha kasimdoh teitei ding gelkhohna jal in nasatah in pan ala lhon in, eitilkhou jing ji lhon e. Eiho umna vel a class 10 chunglam simna ding mun aumlou phat in, neilou genthei sasan kachun le jun Shillong a um din eina gong lhon tai. Insung mi ngai cheng le loi le pai ngai tahtah ho, chule vangkho mite dalhan kei jong Shillong a lekha sim din kakipatdoh tai. Lekha sim kana kimapat lou jeh in, hiche phat lai jong chun lentah kahi jeng tai. Kahung kigol lhansah til lai ahi jeh chun, kachalpang kakikan in, kasam jong gi kakhen e. Katoh kachen jong chu along pal thet ho khu ana hi ji. Hiti chun kihoisah tah le kinalsah tah in Shillong tulpi kagavah lut tan ahi. Kaum til chun pao le ham jong kalhasam lheh in, kivoppi ding loi le pai jeng jong kanei jou poi. Khatvei vei le loi le gol ho banga kingolsah a, anop nopna a hinkho man ding kagel kom jong aum jin, hinlah insung gentheina le kachun le jo thusei ho kanung geldoh ji teng kabol nom kit ji tapoi. Hitichun genthei tah in hinkho kahin mang jingin ahile, kum lhun langa hin eimi pasal khat kahin kihetpi tai. Ama chu amin Mangneo akitin, keiho khovel lah mi mama ahin, hinlah kakinai behseh pouve. Kagolpa Mangneo vang chu kei bang tah a genthei ahilou jeh in, sum le pai ho jong a inkoten aphat chachan ahin thot jing uve. Ama chu kei sanga lekha simna lama senior jep ahi jeh chun, lekha kahet them theilou ho jong eihil jin, phat seh tobangin kong kivop jing lhon tai. Chuti ni ho kom le vahna thei thei a gavah din eitem jin, hinlah ken insunga kimanchahna ding kham bou sum le pai kanei ji jeh chun kanom ji pon ahile, aman ijakai apodoh in kanop lou jongle atina khat a chun eipui ji thotho ve. Eingailu lheh in eigelkhoh lheh jenge. Ama jal in ken jong nom kasan, khosung lama loi le gol ho kangaina jong ol ol in ahung dai deu deu tai. Kagolpa Mangneo chu bolpeh thanom tah a mi jong ahi jeh chun, kadasa san, bol kichem in eipui jin ahile, kei jong kum ijat ham khat setpi chu ama jal in bolpeh kahung lunglut doh e. Khosung lama potdoh kom le khatvei beh akhova che dingin eikou kou jing ji e. Kapa neo tema akhova chu cheng u ahi jeh in kei jong kum khat Christmas konin kaga che e. Kagolpa toh kakingailut lheh lhon vangin, a insung mite toh a itia kikihe khalou lai ahi jeh chun, kapa neo te in in joh kalhungin ahile, Mangneo vin, idia khatvei cha khat hunga, keiho in a nahung lhun lou ham tin eiphul e. Chun ken jong kadonbut in, phat dang dang teng kihung lhung nante, khatvei cha khat ba kihunga, kanu neo le kapa neo peldoh ding chu nopmo kasah a, amani kom kajot ahitai. Hoilai jin lhung jongleng, nang toh bou kakivop thotho ding hichu le em katin, kasei ma bangin, akhova kaum sungin ama toh bou kana kihavop pen e. Kapa neo chate ho chu neo chacha bou ahi nalai jun, He u Seiboi, eitiuvin, eingai thei lheh uve. Christmas jong anai thim tah jeh in, khomipi ten lenkhom bolna ding, hall in sah ding le sabolna ding mun ho semtup ding tin thakonna ahin som pan tauve. Maljin kahi jeh chun kajahchan, in a kamo um kigon ahile, kagolpa Mangneo vin eihung chuti kouvin ahile, kei jong thakon din kache tai. Khosunga nupi upa ateh jep jep ho le chapang ho chu khosunga bol thei thei ana bol din kadalhauvin, akhangthah dom jouse chu gamla a thing le gu ho pu din kache uve. Kagolpa le ken jong gose pum ni ni kasat lhonin, hichu kahin pu lhonin kahung kile kit lhon tai. Kalhun phat uvin, lamkai hon chadon ding ahin tiuvin, keiho jong kakicholdo tauve. Kagolpa toh manlou thua kamo kihoulim lhon pet in nungah khat in, He u, cha kila u, eihin tin, kaga kinung heija kavet le, nungah nu hoi kasah dan dan chu tuni chan geijin jong kamitlhan alang jing nalai je. Hoi kasah val jeh chun kave den in ahile, kagolpan, Kilah loi loi tang o, eihin tin, katungtun ahin bengin ahile, kahung limdoh in kajahcha lheh jinge. Chun ken jong gangtah in cha chu kakila in, ima kasei be tapoi. Kajachatna asan lheh vangin, nungah nu hoi kasahna joh asan jeh chun, kamu phatna chanin kaven, eimi nungah chubanga hoi aum chu kidang kasan, kakithang-atpi lheh jinge. Kalungthim in ajat jat kagel manin, ipi bol ing ting, ipi hi seileng, kija ahung hithei dem, kadei lheh e. Ama khotoh kichen ding ahipou le, genthei jongleng kei vang khoh kasapoi katin, koima hetpeh louvin, khatvei mitmun deina le lungsetna kanei pai jinge. Hinlah amanu chun kalunggel eihetthempeh lou abangin, einung ngat a konin khatvei cha jong ahung kinunghei kit tapoi. Nungah nu mitmu pha ahilou phat in ken jong kagolpa Mangneo komin, Bai, Tua cha hung homnu chu nangho khomi ham? Ole ama jong chu kei banga maljin khat tou ham tin kadong e. Chun kagolpan eidonbut in kajah a, henge, keiho kho ho ahije. Khosunga nungah lah a ahoi pena kalhendoh amanu chu ahitai atin aman jong hoi asah dan thu chu eiseipeh e. Chun ken jong bai, ahimhim a amin ipi ham tin kadong kit in ahile, amin Mary ahi dan chu eihin seipeh e. Kalungthim in amel hoina kah in amin jong angeisel e. Bible a Mary toh abah le vang mi phatah jong hiteitei ding ahi katin kadeival jeh chun, sun nilhum in ama thu bou chu kagel in kave lhilele jengin ahile, nilhum lam jong kaheman poi. Jan in kei jong kapaneo te in komte in a chun kagavah lut in ahile, tehsepi le tehsepu bou ana um lhon e. Tehsepu chu akol angong in mi thusei jong aja thei poi. Tehsepi vang chu akhojah na akisuhthou nalaiyin kihoulimpi theijin aum e. Chun ken jong tehsepi komin, Hepi, nangni bou nahi mong lhon ham? Ole na inkote adang ho vahdoh u ham tin kadong e. Chun aman jong eihin donbut in, henge boi, napu le kei bou kahi lhon tai atin, thu dangdang jong aseiyin, chule ahahsat lhon dan le a inkho man lhon dan thusim ho chu eiseipeh e. Aumdan chu tehsepi le tehsepu hin chanu khat le chapa khat ana nei lhon ahin, achapa lhon chu khamna thei a kingolsah a, agollhan hoilai tah a ahinkho ana bei dan ahitai. Chule achanu lhon chun business kabol e tina lama kol khat toh hung kingaidoh a kicheng lhon dan ahitai. Tehsepi seidan in achanu lhon chun tua hoilang apha a, iti hitam ti jong ahet phah lhon lou dan ahije. Achateni chunga alhaset dan le agenthei dan aseipet chun tehsepi chu amitlhi ahung lungdoh e. Kei jong cowboy tah a hinkho mang kahi vangin tehsepi umchan le thusei ho chun kalungchang hema kidou bangin anatsah in kapohnatpi lheh jenge. Tehsepu chu ana ngonna kah a adamlou pet tah ahijeh chun kalung ase lheh in, a inchen genthei lhon dan homa kamit tah a kamu ahijeh chun kasakhao kasoh in ahile, 100 bou ana um in, ken jong kithopi nan dangka 50 chu kapen, 50 chu lamkah tuikah a kakimanchahna din kakikoi e. Sum kapeh pet chun tehsepin akilah ngam pon kajah a, Boi, kakhosung miten bon ima eipe nom ji louva, nang maljin pen in idia neipeh ham, kikoi in, lamkah a boina jong natot pa thei ahin, nakimanchahna ding hinante atin, akiphat lamna thu tampi aseijin ahi. Chun ken jong Hepi, kilah in, kiphat lam angaipoi, kapi le kapu banga kahin gel lhon nahije. Nangni kamu le kalung among chomin, kapi le kapu damlai kageldoh e. Kalhahsap khah ding le kei gollhang kahin, keiman kingaito nange katin ahile, akipah lheh in phatthei jong eiboh e. Hiche phat laiya chu kahet khel lou le, nikho tha jong nikhat a 30 40 ho bep ahi nalaije. Phat chomkhat jouvin kagolpa jong ahung vahlut kit tan, keini jong kholai leng din kavahdoh lhon tai. Mun khat a katou lhon pet in kagolpa koma Mary hoi kasah dan le kadei dan thu chu kaseipeh in ahile, Bai, nadei tahtah ahile jol ngap tangu, ahivanga anop ding vang katahsan poi. Khosunga gollhang ho hi Mary jol lou behseh aum tapoi, ahinla tuni chanin koima jong anoppeh khapoi, eitin ahile, kalung aneosah lheh in, hinlah kagelgel kit le Pathen in kei dinga agon jeh a eina ngah jong himaithei jinte katin, kei le kei chu kakitilkhou kit e. Tulai banga mobile phone ho umlou lai ahijeh chun, nungah khat ihel ding le kimaito a kamchenga sei ding ham, ahilou jongle love letter mangcha a lungsetna thu hetsah ding ham bou chu lampi ana um sun ahi. Hijeh chun kei jong ahel ding dan chu kakingaito pan tan ahile, a-itah a nungah ana jol khalou lai kahi jeh chun kageldoh thei himhim pon. Abang le maljin kahi jeh chun eigelse jeng dem tin kakiphalam kit ji e. Nungah melhoi chujat ana kimu a, koima bon lungset mel a ana kimu louva, khatvei mitmu seh a Mary lungset kachan jeng chu kei jong kidang kakisan, lungset kidan dan kahin hethem pan e. Ajing janin kagolpa toh kakithon, amaho inin amasapen din love letter hiti hin kajih lhon tai. To dear Miss Mary, amasan hiche letter sun thei a kaum jeh in chung Pathen kahin thangvah e. Hiche lekha peh neocha hijongle kakhel a, nang toh kimuto dia kiphalam pumpum a kahin sol ahi. Hijeh chun nangin jong boina tampi nei jongle chun lungsetna neitah a neina simchaipeh tei din nahenga kahung tauve. Mary, tuni khoa nakoma kahin sei ding thu hi nalunga nagel phah louhel maithei ahin, kidang jong sa nate. Hijongle namelhoinan eilhim ngol tah jeh a lungdang himhim gel theilouva nang bou kahin gel jing phatna kiphalam sasa kalungsetna thu hi kahin sei jeng ahitai. Namel kamu ni chun namelhoinan eilhim ngolin a-itah a kana hetkhah lou lungsetna chun kahinkho le kalunggel akikhelsah e. Mary, mitin mit in hoiji natin, rose pah bang na nati. Hijongle kei mit a nahoina hi alamdang dehset in, napao jongle kamoh ngainom in, naumchan jouse jong lungsetna chun eimoh vet nomsah jenge. Kamit tenin nungah tampi ana mutan, hoi asah jong mi aum ji nai. Hinla nang banga kalunglai a twi bang vei den le kamitlha a lang den koima dang ana um khapoi. Midang ho banga mil thei ding nahim tin kana gelin, hinlah koi mil tah sangin kahin lungsetna akhanglen cheh cheh in imjou louvin tunin kisonglel pumin nami lungsetna thumin kahung vaikon e. Golin, lunghannan jong ana sang hih inlang, vetdanan jong neihin neilou jenin, kalungsetna hi hinkho a ding mongmong ahi jeh a kahin sei jeng ahitai. Nadinga alhasam pen le alhinglel pen jong himaithei nange. Hijongle kahin lungsetna sandan vang hi atepi ding aumpon, among bei ahi kiti jongle kiseival ponte. Mary, idinga hibanga hi neisuh ngola kathinlunga nacham den jeng hitam? Nami lungsetna chang thei ding hileng kanom tenge je. Chutile kahinkho jong hi kipah intin, kalunggel jong kicholdo tante. Nang gelgel nan, jan sot samang jong kajal thei jipon, sun sot tuni jong kalhum jou jipoi. Lungset tah in neigel thempi inlang, lhinglel tangpa hijongleng, nami lungsetna neihin chan tejo tin nahenga kahung tauve. Nang beiyin hing jou ponge, nang banga kalungset ding jong koima um kit taponte. Kahin lungsetna gildan hi atepi ding jong kahepoi. Damsunga ding mongmong ahije. Thusei dan themlou kahi jeh in, nalunghanna thei kaseidoh aum khah jongle, neihethem inlang, neingaidam in. Hiche letter hi nasim chai teng, nami lungsetna kamdam onema neihin donbut ding kakinemin, neihin donbut tei din achaina penin nahenga jong kahung tao kit e. Tuni a din hichan a hin chai tange, seikhel seival aum le kingaidam hite. Nahin lungset keima Seiboi tin, lungsetnu a din letter kajih lhon tan ahi. Kasut chai lhon phat in kagolpa koma, Bai, ithil sut hi phanam, itobang nam tin kadongin ahile, henge bai, aphanai, ahoisel e. Ahinla itobangin kisun hoi henlang, kijih sao jongle nungah nun eihin deilou le ipi phachom ding ham eitin, metet tut in eihin ven ahile, athusei le aumchan chun eilungneosah lheh e. Chun ken jong kadonbut in, Bai, mi lungneona ding ngen seiji hih timo, katin ahile, hilou chu bai, athu umdan chu kaga sei maimai ahibouve, eiti kit in ken jong, Bai, gamtin sei hih inlang, letter hi apeh ding dan joh phaten kingaito o, nang kanganse jeng nahitai, katin ahile, hiche letter peh pen tah chu hah ding ham, akoma igale lut le hijeng chule em, Ahimhim a, anu khu gakipe jeng le ipi ati dem tin eihin da jin ken jong. Keija chu Mary gapen lang, nanga chu anu pe le chun ahi jenge tin kale tot in, hiti chun jan sot nung geijin kakidai dai jeng lhon e. Jan khu asot phat in, kei jong kapaneo te in lama chesuh din kakigong tan ahile kagolpan, hilai a hin geh den tan eitin, ken jong, ipate hijongle mi in a kilhung a ahin, hitia mi in dang dang a geh thang le ding chu anom poi katin ahile kati, ima ati poi, jingkah le keiman napaneo te chu hung kihoupi nange, nageh lou le letter jong kapeh peh lou ding ahitai eitin, adai toh kop in akoma geh den din eichuti jol tan ahi. Ken jong nopmo kasah jeh chun kagolpa komin kageh den tai. Kalup lhon le kagolpa chu chomlou kah in a imu lhu pai jengin kei vang jan asot chan in kalip cheh cheh in koima hetpeh louvin Mary chu kachuti gelgel jeng tan ahi. Letter chu gakipe le ginchat phah lou hel in ahung nom jeng dem, Oliver, lunghanna le thangtomnan asangin kei din jachatna bep ahung suhkha jeng dem katin abang le kisunlel nan kadimin, abang le Mary toh lungset hinkho mangkhom ding bangin kahung kingaito kit ji e. Hiti chun jan sotsa mang jong jal thei louvin kachuti kigel den in ahile jing a chate jong ahung khong pan tauve. Hichun ken jong kamit kasingin imut teitei ding tin kakilhim tan ahile kahet lou kah in kei jong kana imu mil tan ahi. Jingkah matah tah a kithou jing mi kahi jeh chun kei jong chomlou kah in kahung khang kit tai. Kahung khah khah in kathouvin kagolpa chu kakouvin ahile a imut anopsah val jeh chun athou ngap pon kei jong kapaneo te in lamin kachesuh tai. Kagache le kanu neovin mei ana tin, Seiboi, hoiya koi in a nahung geh ham tin eihin dong e. Chun ken jong kadonbut in kagolpa Mangneo koma kahung geh den ahije katin kagolpan eiha tep val jeh a nopmo kasah a kahung geh den ahi dan thu chu kaseipeh in ahile kanu neovin jong ima aseibe tapoi. Kakiphat lam thim jeh chun ken jong tuibel chu kalan, tui khai din kache kigon ahile kanu neovin, Boi, jou teng ken khai nange, gakhai khoh da tan eitin, ken jong, He nu neo, ken tui hin khai nange, nangin insunga bol thei thei ana kibol tan katin, tui khai din luikhuh lam chu kajon tai. Luikhuh mun kagalhun le Mary le agolnu Kimboi jong ana um lhonin tui ana kithal lhon e. Chun ken jong jahcha sasan, Mary, kagel sangin nana fel kit tave kaga tin ahile, kati he o, hoiti lah a kona kamin nana het pai jeng ham ahin tin ken jong sei ding kageldoh vah lou manin, mi jouse min kihe hih jongle khosunga amelhoi ho min beh kihe hih ding ham katin ahile, ahung nuijin meseuvin eihin ve e. Tui akipatdoh jou lhon lou jeh chun kagapatdoh in ahile, amani jong kipah tah in ache paipai lhon tai. Mary chu amelhoina kah in amai jong alhaisel in a-osuh jong ngainom aum lheh e. Ole kadei val jeh a chu kamoh ngainom jeng ham vang kahepon, lasa jongle a-o ngainom um inte tin kagel e. Luikhuh a Mary ana um jeh chun tuikhai jong kamoh thanop nop jeng tai. Kaum sungin kanu neo chu tui kakhai bitpeh jin ahile, achate toh akiseiboi ji toh ahile, kachungin akipah lheh jeng e. Sunin kagolpa Mangneo jong ahungin kajah a, Bai, letter chu kagape te, eihung tin ahile, kadip in tung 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 ahin ti jeng e. Ajeh chu Mary toh ga kihou thei pan a, ka love letter jeh chun eihin hou thase kha dem katin kadip dampi lheh jeng e. Kana kigel bang bangin ka letter amu a konin eivet da hitam, ole eijachat khat tou ham, chule kahepon, eimu jongle eipel lele in, eihoupi nom ji tapoi. Kamcheng tah a eihoupi nom lou jongle alunggel angaito, letter beh a ahin sei ding ham kati jongle reply eihin bol mong mong pon. Avel a letter akoma kasol khit vangin eihin donbut chom poi. Hitia houkham a jong eigel lou phat chun kakiphalam in aban seibe ji jong kahethei tapon, mil ding kati jongle la kalungsetnan eiphal kit pon ahile, kei dingin hinkho man dan ahah lheh jenge. Kamchenga kihoupi tei ding tia kagep lele jongle phat eipe mong mong pon ahile, kalunggel jong kaseibe thei pon, ipi lung agel ham jong kahethei tapoi. Hetman louvin Christmas jong ahung lhung kit tan ahile, akhamkham in Mary jong khosunga nungah khat a um ahijeh chun aboi lheh jenge. Hijeh chun ken jong kahethem in, kinsunga vang ahithei chana koima suhboi lou ding, nomtah a kin le dong man cheh ding tin lung kagel e. Maljin kahi vangin kajo chanin houin kai hihen lang, lenkhom hijongle pontho tah in pan kala e. 24 janin mipin nidan 12 angahdoh cheh un, nidan 12 ahung lhinin Pakaipen kipanan taona kamang khom un ahi. Chujouvin nu le pate ho chu in lamin akile tauvin, nungah gollhang hon toukhovah ding ati jeh un, kei le kagolpa Mangneo jong kapang den lhon e. Nu le pate ho potdoh a konin nungah gollhang phabep chu pon akisil khom un nom asa lheh uve. Abang chu lenkhom tol langa nungah gollhang atou khom kit un, junthah a kache teng kahin mu ji e. Hitobang kamu ho chu phamo kasa lheh in, ila kalo thei chom poi. Pakaipen kipah le thanom tah a kilem a, mi abang khat in pon kisil khomna le kihouna bep a aman jeng u chu gollhang kahi vangin kadei hih beh e. Kadeimo dan thu chu kagolpa komin kaseiyin ahile, mi chu atiti titante bai. Mi iti ta jongle eima iphat pou le apha ahi jenge, eitin ken jong ahi nai bai. Ahinla inu le ipa teuvin kineppi tah a einei jouva eiho jaothao tah a hinkho iman jeng u hi adih thei poi. Ikin man u jong, ikin man u toh jong akitoh poi katin. Hitichun kagolpa chutoh achingthei tah ho danin kakihoulim lhon e. Kagel sangin kalungset Mary vang chu akipotup lheh in, la phalsep in apangin apontho lheh jenge. Kagolpan eina seipeh bangin kei het in jong gollhang khat le nin Mary chu ahel un ahi. Kalungset Mary um jeh chun hiche kum a ka Christmas man chu nom kasan, phat che lam jong kahe man poi. Hitichun hetman louvin Christmas jong ahung kichai kit tai. Christmas le New Year kikah in Youth Club hon kisuhlipna din sports abol un, kichep golse ajat jat abol uve. Kei jong chu maljin kahi vangin item jat chom chom in eipansah uve. Kalungset Mary mitmu a kisuhmolpho ding kanop lou jeh in, kathaneina le kaboltheina jouse kapodoh in kakihambol lheh jenge. Gel sangin mihon eingailu thei lheh un, khosunga chapang hon jong eingai thei lheh uve. Nikhat football kakichep jouvun, Mary le Kimboi kakoma ahung lhonin kajah a, nalelem he o tin eihung dong lhon e. Ken jong kalel deh poi, anom e, nakhoteu jong athem thei jun apha thei uve tin kadonbut e. Hitia kakihoulim pet u chun Kimboi in, O Seiboi, hung o cha gadon nau te, nang gollhang nahin, tuni be in neikhalai lhon u ahin tin, dangka 50 bouseh kanei hi vang chun kada nom pon, ground panga hotel abolnauva chun cha kagadon uve. Hitia cha kadon pet u chun, khosunga gollhang mi phabep in mitha hoilou tahtah in eihin ve jiuvin, ima vang chu asei deh pouve. Hitichun keiho thum jong chu chadon toh kop in kakihoulim un, Mary vang chu apao behseh poi. Hijongle agolnu Kimboi chutoh kho le veng ho umdan le nopdan thu ho chu chohthet in kasei lhonin, keiho kholang le Amaho kho umdan ho chu kakidongto lhonin kaseikhom lhon e. Mi lah a tou kahi jeh u chun Mary chu lungsetna thu a kahoupi nom lheh vangin ahithei pon. Hijeh chun ipi lung agel a, kamcheng khat beh a jong tuni chan geija eihin donbut lou ham ti jeng cha jong kadong man pon ahi. Phat jong ana chalchal in chomlou kah in nilhah khojin kon jong ahung hi kit tai. Chun Mary le agolnu jong ache tou lhon tan, kei jong kapa neote in lama che din kache suh tai. Mary toh kihou chet ding kanop jeh chun janin kei jong Kimboi koma kagachen ajah a, Kimboi, nangin jong nahet tho ding ahitan. Nagolnu Mary khu kakimupi nom e. Kache vah ding ahitan, lungset tah in neiga koupi o, katin ahile Kimboi in amonga kaga kou le, hoiya nana ngah ding ham, eitin ken jong, lentol panga nasaphung noiya khun ana ngah nange, katin ahile ama jong akipatdoh paipai in agolnu kou din ache phei tai. Chun kei jong kaseina muna chun kache soh in kalungset Mary chu thingphung lim noiyin kangah e. Chunga chollhanu jong ahung soh in, lennau Setlei ahin salvah e. Kalungthim in, o chollha vah noiya hin lungdeinu toh nui hiuvin, khaobang thim thu kisut khom le anomna dinge, katin, kalungset Mary toh lungtuh a thim thu lel khom ding kanom lheh jenge. Phat chomkhat setpi kanga jouvin, kalungset Mary le Kimboi jong ahung lhung lhon tai. Chuin Kimboi in, O Seiboi, nangni natou lhon un a, kei U Mangkeng te in in gache vah ta dinge, atin, eihet thim lhon jeh chun eidalha lhon tai. Chollha vah noiya kalungsetnu somai ngui hiu hiu kavet chun, ahoina jong alamdang deh in, mi hoina sangin achungnung jon kahe e. Hung kisil chai tilma hiding dan ahin, asam huijin ahin mut teng aga huidoh ji chu vetnom aum lheh in, kitou khovah henlang chim louvin asomai lhaisil sel chu kive khovah jongle kichim ponte tin kagel e. Ahung lhun masanga seiding tampi kana gel khol ho chu tua hoilang gei gam hitam, ahung lhun phat in kaholmo gamin seiding himhim jong kageldoh thei tapoi. Phat chomkhat thipchet a katou lhon nungin kalungset Mary in, O Seiboi, bu nahin kineh man hinam, tin eihin dong e. Chun ken jong kadonbut in, Henge Mary, kahin ne man nama e. Tuni lhah chu iti nahung kisem hitam? Nahoina ajat chomin, tulai tah a kisei minthang Aishwarya Rai nabang jenge, katin ahile, ahung me chop in kajah a, mi chapang bol ji pou tena, eihin tin ken jong kachapang bol man jong ahipoi. Kei mit in vang nahoi mong mong e. Nang kahin mu ni a konin iti ham, lungdang jong gel thei louvin aphat jousen nang bou kagel gel jeng ji e. Kahin lungsetna asan dan dan hi nangin la, tuni chan geijin jong neihet thempi pon, lunggu a nang ngaipul douna hi kei din ahah nge ji. Neihet them le chun, nao bangin nei lhamon jo natin, lungset banjal neihin sang ta nate. Mary, ipi lung mong mong nagel ham? Tujan in vang neiset chetpi jeng tan, katin ahile athip chet in, seiding helou bangin aum e. Phat chomkhat jouvin ahung paodoh in kajah a, He o, koima jong katahsan theipoi. Nangin jong kalungset e neiti vangin, nadei nangai nungah dang jong tampi um nante. Hilai vang khu nadalhah nung teng, gelpha in jong nei nei kit tapon nate, eitin chuin ken jong kadonbut kit in ajah a, Pasal khat hinan, nungah chu hoi isah atam tho ji nai. Hinlah hoi isah jouse chu lungset akimoh chan jeng thei dehpoi. Laigil a kon hung kipan lungsetna hin mi khat bou ati ji e. Hichu kei dinga nang bou nahi je. Mary, hoichan in che gamlha ingting, mol le lhang tampin palbang eikhen lhon jongle milni nahin nei ponge. Kahin lungsetna hi damsung hinkho a ding mong mong ahi je. Idia neisun lel ham? Kum tampi hinkho kahin manna sunga hin nungah hoi tahtah jong kana mu nai. Hinla nang banga kalunglaiya chengden koima aum khapoi. Ven, nanga dia thisan phal ngama pangdet kahitai. Kalungsetna sandan hi jih tho ding hile, twipi jouse pentwi kisoh henlang, ilennau leiset hi lekha kisoh jongle dol jou deh ponte. Kamchenga seichet din jong paochengin toh ponte katin, kalungsetna gildan thu chu kachuche sei jeng tan ahi. Phat chomkhat setpi athip nungin eihin donbut in kajah, He u, neilungset jeh in kakipah e, ken jong kahin deimo poi. Hinla mi banga chihna le thepna neilou kahi jeh in kisunlel nan kadim e. Chule nangin neilungset jongle chun nasingsung mite lunglhaina kahi jou ding kakitahsan poi. Numei lunglhom kahi jeh in kalunggel kangaito ho jong aseidan kathem pon, ahivangin kakisunlelna asange, eitin chuin ken jong kadonbut in ajah, Boi, kisunglel hih in, neilungset poupou le nanga dia bolngam lel kanei poi. Mihem hinkhoa ilhinlelna le ilhahsapna um sohkei hih ding ham, koiba chamkim sohkei ding ham? Akichamkim jou nale chamkimna leiset ahi tia ana kisei ding ahitai. Lungsetna dihtah in lhinlelna le lhahsapna ho laitah chu lungset kibelapsahna a apansah ji ahibouve. Kei jong pasal kahina a kalhinlelna le kalhahsapna tampi um inte, mihem alhahsapna le alhinlelna kihetthei mi chu miching ahin, mi kisong vang mingol ahibouve. Boi, lungset tah in kalungsetna hi neisanpeh jengin, nachunga kalungkhamna jong asangval tai. Kadalhah nung teng nang ngaipul dou iti kabana kalungsetna thu hi koiyin nakoma ahung sei ding hitam? Lungset in tujan in neiseichetpeh inlang neisanpeh maitan katin ahile, kakhut ahin tu in kajah, U Seiboi, lungset kahet patna nahije. Mi tampin eina jolin, hinlah lungsetna hi ipi ham kana hetthem lou jeh in kasang thei jipoi. Hinlah nangin lungset thimthu nahin lel nia konin kalunggel ahung kikhelin, na umchan ho jong kamoh vet nom ji e. Nang vang nupi upa ho toh jong nakihou theiyin, chapang ho toh jong nakichemkhom theiyin pachat na um e. U Seiboi, tunia pat nanga kahite. Hiche lungsetna hi khonung teng kanan neimansah lou jenin o, eitin. Chuin ken jong kadonbut in ajah, idia kalungset pennu chu kakasah ding ham? Alhasetna a alhamon ding le akana a alhembi ding joh kahibouve. Ven, nang dalhah a angdang kakoi khah le chikhai louvin um tange. Kathusei ho hi chungthang vana ahsi ho le cholthanun eihetpeh mai hen, neisonglel tahih in, nanga dia pangdet jeng ding kahitai katin ahile aman jong, He o, kei jong nang dalhah a angdang lim bang kabel khah le sun le pah beiyin um jeng inge. Kathusei ho le na anglaiya kakitepna hi ni le lha hon eihetpeh tahen. U Seiboi, neidalhah nung teng eilhamon din huilhi nem heu beh hin sol ji o na, eitin ken jong, Henge boi, huilhi nem heu heu, nalunghel louna dia nakoma kahin sol ji ding ahi. Ana lungneo ji hih in, injo le lungneo jin tahsan lelna um khantin, lengdang thimthu ana sang khan ati. Kilungsetna sunga hi khenna thei thu lamleng huipi bang hung kinong jing ding ahin, hijongle lunglhadai louvin ana pangdet jingin. Lekha sim kahin jo a, government service kahin kimu teng, loupi tah a ikigop ding, nomtah a Christian insung khat isemkhom ding ahitai katin ahile, eingaival jin, ei-angkoiyin amitlhi akitheh tan ahi. Amitlhi akitheh pumin kajah a aseiyin, He o, masanga kana mu kha a kana het kha jongla nahipon, i atile, hibanga hi kahin lungsetna kahin ngaidoh jeng nahi hitam? Kum tampi namel mulouva kaum ding kagel le kakikhoto masa e, iti kakilhep a, iti kakilhamon ji ding ham? Nang koma ka um le nom kasan, kalung jong among e. Hithei hen lang, nanung hin kijui jeng tale bou kati e, eitin eituhchah kheh tan ahi. Chun ken jong abeng nou chetna, amitlhi twi theng hung longlha chu katheh hulpi in, Boi, kap tahih in. Kingai laiya mitlhi ahalon behseh jongle akilamlhung lel nom e, atiuve. Kei jong nang ngailouva neihin gel ham? Nangin neingai masanga kona keiman kahin ngai nahitan, kahin ngaina asan dan hi atepi ding jong aumpoi. Kingai val jeh in tun ilungtup molso jeng lehen, ichun le jote jong kipah lou ding, eini dinga jong khonung teng gentheina le kisihna bep hung hikha ding ahi. Hiche jeh chun tu iphat hoilai pet in kihambol hitin, khonunga inopsahna din gentheina jong thoh hitin, hapan in pangjo hite. Gentheina hi apetna dinga athoh ahah vangin, chihdohna le haldohna jong mi apen, khonunga nopsahna jong asoh ji e. Lunga iga gel ji teng asot lheh ji vangin, thil khat iboipi tahtah teng phat che lam jong akiheman deh jipoi. Thoh hat in gal ajouvin, ngah hat in angahdoh tei ji e, kiti ma bangin, eini jong thoh hat tah le ngah hat tah in pan la jing lehen, lungtup molsona ding jong chomlou kah in taikho hung vah tante katin, hitichun chimlouvin lungsetna thimthu seijou lou kalel khom lhonin ahile, nom kasa lheh jeng lhon e. Lungdeinu toh naobang kinu a lungset thimthu lel khom vang anom lheh jengin ahile, phat che lam jeng cha jong akiheman pon ahi. Jankho asot val phat in ken jong, Nao, hung o, che ta hite. Jankho asot tan, mi vet din jong ahoi thei poi, katin, adasa san, a in lamin kaga thahdoh in, kei jong in lamin kahung kile kit tan ahi. Ajing nikhon kapa neo chutoh amaho lou lamin changpon kaga che lhon e. Alou u chu agamlha lheh jengin lampi jong ahel lheh e. Kalhun lhon phat in dip a chang kaheng lhonin, ama din tin li akikhumin kei din tin thum bou eikhumpi e. Chuin ken jong kapa neo komin, He pa neo, keija jong tin li heng tang o, katin ahile, lampi ahah valin, tin thum jong hi nalel ding ahi bouve, natongkha lou nahin, najo tho vanga chu nalel ding ahije, eitin eijah dah e. Ama kavetna, kei kakivet le kei joh chu kakisungin, hijeh chun tin khat khum be din kachuti solin ahile, lamkah a lelpa kha le chun iboi ding ahi bouve, atin, kaha seival jeh chun tin keh eihetpeh be e. Chun keini jong kahung kipatdoh lhon tan ahile, kapoh til chun jangthet in kahen ahinla, lamtou kahung kal lhon phat in aseima bangin kalel lheh jenge. Nalel em tia eihin doh teng, kalel e gati ding chu kanom kit jipon. Hijeh chun alel lou danin kakiseiyin, hinla kei chu agu in kathi deh in, kana seitam chu kakisih lheh jenge. Kalel val jeh a ka ulchim halon dan chu twi kisunkhum kabangin kalhop deh jenge. Kalol jong lhum mang pai ding abangin in lhun kal bou kamo ngah lel jenge. Poh lel tah a hin kipo vang chu lampi jong sao dehset le hah dehset abangin kamo lunghan nom jenge. Hiche nikho chun thinglhang miho hat dan le poh gih poh sot thei dan kapa neo chungin kahethem e. Ama chun chang tin li le bal jong themkhat apoh tha ahin, alel himhim poi. Kei vang chun chang tin thum le keh jong chu thi le nangin kahin kipoh lut nana e. In kalhun lhon le kalel chu kanu neovin ka umchan a konin ahethem pai jengin, hijeh chun kapa neo chu a-oimon. Idia chapang hijat lailai hi nahin pohsah ham? Atahsa lentah phatah jongle akum lhinglou lai ahin, alel ding mong ahije. A-imhima jong natongkha lou nomtah a school kai ahin, hijat jat hi nahin pohsah e, atin kapa neo chu a-oimo e. Ajing nikho le in lam jona che ding kahi tah jeh in, kagolpa le Mary teni golchan Changlhah kisuh ding atiuvin, janin Kimboi te inin thaomei kakidet un changbong kasuve. Hiche phat laiya chu kerosene mangcha a thaomei ana kide ji nalai ahi. Kasuh chai phat un Mary le Kimboi in changbong chu chini le twisa toh ameh hal lhonin motna a achun kit lhon e. Hitia achun chai lhon phat chun bel lentah khat a aheng kit lhonin asongdoh kit lhon e. Amani ngah toh gomin kagolpa chutoh guitar kasai lhonin Rose pah namtui chu neipen tila khu maojin jenin ka-oi lhonin kajan mao lhon e. Kagolpa chu kagah daijin, Bai, nangin Kimboi hi kijol ngap o. Apiar piarin kivop ji naute, katipeh in ahile, kagolpa chu ada lheh jeng e. Aumdan chu Kimboi chun alunglai alodim joulou hel dan hinte. Hitia changlhah kakihon pet u chun, khosunga gollhang phabep jong ahung vahlut un, changlhah chu kanekhom uve. Kalungset Mary in akhut tah a ahon ahijeh chun, kei kamin vang atui lheh in kaha neh mong mong e. Hitichun gollhang phabep ahung ho chutoh katouvun, manlou thu ho pou kaseikhom un ahile, hetman louvin jankho jong ahung sot thim kit tai. Chuin kalungset Mary in, U Seiboi, neihung thah o, eihin tin ahile, Khupthang in ahin la tanin, ken hung thah nange tin adonbut e. Chuin Mary in angaipoi. Neihung thah khoh da tauvin tin ahin seiyin ahile, khat hon jong, thu kisei dan vang chu ajeh khat aumtuh bouve tin Mary chu adai tauve. Aumdan chu Mary toh lungsetna sangpen a kakilungset lhon chu ahetlou lai u dan hile akilom e. Phat chomkhat jouvin ken jong Mary komin, hung o ahile, nahung thah tange katin ahile, ama jong akipatdoh ngalin kagolpan, kei jong neingah lhon tang o atin, kanung lhon chu ahin juije. Kagolpa umjeh in ima kaha seithei lhon pon, a inchan u kagathah phat in ken jong kagolpa le kalungsetnu chu mangpha kathot in kahung kilesuh kit tai. In kalhun phat in ken jong kalupna mun kajonin imu dingin kakilhim pan tai. Hinlah ka imu thei mong mong tapon, kalungmit lhan kalungsetnu somai lhai silsel ahung lang jinge. Kachedoh nung teng, iti hinkho amangin, iti akilhamon ji tadem, kei ngai bangin eihin ngai ji dem. Ole ba, kavil joulou jeh in ana lungthoiyin, lengdang eina sansan kha jeng dem katin, ajat jat kagelin ahile, jansot sa mang jong kajal thei tapoi. Kachedoh nung teng, hinkho kaman ding dan le amel mulouva phat sotpi kaum ding dan ho chu kagelin ahile, mihem hinan kakikhoto lheh jenge. Insungin ajildom hihen lang, chule kei jong hin boldoh khat beh kanei hitale o, kalungsetnu jong hi kikipui jeng dinga, ama beija phat sotpi changa hinkho kaman ding hi iti ahah in ahah tadem katin, kakigelgel nan, jing alva jong ahung khong kit tai. Kilhim imut ding kati vangin kalip cheh cheh in, hiche jan a chun minute khat cha jong ka imu tapoi. Jingkho ahung vah phat in ken jong twi kaga khai kit in ahile, hiche jingkah a chun Kimboi jong twi khai din ahung kit in, kalungset Mary vang chu ahung tapoi. Kache kah a khatvei beh melmu ding kanop jeh chun twi khai in hung le kati lheh jengin, hinlah lungsetnu melmuna aum tapoi. An neh jouvin kei jong kakigongin, tehse teni in chu kaga ho pan kache ding thu kaga hetsah e. Chuin tehsepi gaplhenga konin motpheng khat ahin luidoh in, Boi, peh thei dang imacha la kanei pon. Lamka ana gilkel teng, naneh din hiche hi kipoh in eitin, motpheng khat chu eipeh e. Chuin ken jong kadonbut in, Hepi, angai khoh poi, nangnin kikoi lhon o katin ahile, thil dang kanei lou jeh a, ngailut thilpeh a kapeh nahi chu o boi, eiti phat in ken jong kipah tah in kakisan tan ahi. Chuin ken jong lhahna chibai kabol in ahile, tehsepin Lamka a boina katoh pa louna ding le ham le vangin kahinkho ajuina din eitaopi in, Hung dam silsel in lang, lekha jong hin simdoh teitei in o boi, eitin ngailutna kamcheng in eivailhah e. Chun ken jong, Hepi, kapu le nang jong ana dam silsel lhon u. Tun la peh ding thil imacha kanei pon. Kahung kit teng thil khat beh nangni dia kahin pohpeh lhon ding ahi, katin, kei jong kahung kipatdoh tan ahi. Hiche nikho chun vangkhojol chu adang deh in kavetna jouse chun eimo lunghelsah in ahile, pasal kahi vangin kamitlhi ahung longdoh dehdeh jeng e. Hiche phat lai chun tulai banga gari jong atam pon, akho chu gari lut alhun vangin niseh in gari akimu jou jipoi. Hijeh chun kei jong hah lheh jongle kenga che dingin kaumin, kalunghel toh ahile kangap lel lheh jeng e. Kalungset Mary chu khatvei beh melmu tei ding kanop jeh in, a in u kaga ho pan ahile, anun in jo jep a chun apotdoh in, ahung lhung hih laije, atin ana um kit poi. Katousot le Lamka a kakhojin pa thei ahi jeh chun kei jong kalungset nu mel kamu nom lheh vangin, hoiya gache a, itih phat le hung kile kit ding ham kahet lou jeh chun kangah nom pon, kahung kipatdoh kit tai. Achennau vangkho chu kaga khel deh chet le chapang khat ahung lhaijin, He u Seiboi, ka u Mary in nanga dinga hiche hi eihin choisah ahi, atin lekhabu cover khat a thil kichun chu eihung peh e. Ken jong, O, kipa um e boi, ama hoiya um ham, katin ahile, chapang pan eidonbut in, khanglai lamkai hon budget pelou ho sum adon u hile akilom e, eitin alhai mang kit tai. Chuin kei jong kakino jeh chun eihung peh thil chu ka bag sunga kakhumin lunghel tah in kavangkho lam kahin jon tan ahi. Kahung doh nitah a kalungset nu mel kamu lou chu phamo kasa lheh in kalung abi thei poi. Hiti chun sun nilhum in lunghel tah in chungto nisa noiya lam kahin jot in ahile, kalel lheh in kachol lheh jeng e. Lampi mun khat kapha ahin ken jong Mary in ahin choisah chu ipi mong mong ham tin kave pan ahile, changlhah ni le ahtui khat ana um in, chule love letter khat jong ana um tha e. Letter chu kasim le eingaidan le kachedoh nung teng ahinkho man ding dan, akikhoto dan thu ho akisun in, chule kihambol tah a lekha kasim jing dingin jong eihin tilkhouvin eivailhah e. Lekha kasimdoh a, mi khat kahi teng kagapui ding, lung kinem a eina ngah jing ding ahi dan thu jong achaina lama chun akisun e. Kagil jong akel thim tah jeh chun ken jong ahtui le changlhah khat chu kanen, changlhah khat chu ka u chanu din kapohpeh e. Nilhah lamin kei jong kavangkho chu kagalhung tai. Nidang phat dang laiya kakhova kaum teng chubanga nom ana kisa ji a, hiche nikho chun lunghelnan eibomin kamong thei himhim tapoi. New Year chu kakhova ka insung mite toh kamang khomin ahile, kum danga kana man ji chutoh akikhe lheh jenge. Kin kiman dan chu anommo chom avang ahipon, kalunggel, kalungset nu lam jenga aum jeh a chu akibol jouse jong nom kasah theilou ahitai. Hetman louvin phat le ni jong ana chalchal in ahile, kalekha simna mun langa kache kit phat jong ahung hi kit tai. Lekha sim petna kilungsetna hon sunga kivahlut vang chu ahah tange ji. Ilungset nu gel puma lekha ga kisim ji vang chu akibaihat thei mongmong ji tapoi. Ngai aum ji lheh in adeh a, chungchol lhanu ahung soh teng, lungdeinu toh thimthu lel jan ho lunga ahung kilang jin ahile, lunghelna chu angahna ding mun aum thei ji tapoi. Kagolpa Mangneo in la eimu popo le eidai chavai deh jin, hangai behseh ji hih o bai, injo le lengdang ana sang khante tin, ahilou louvin eidai jin ahile, eilungthoisah lheh jeng ji e. Insung genthei hahsat jeh in suti chomcha cha akimu teng, sum le pai kilo ahung ngai jin ahile, lungset nu chu kangai lheh vangin, lungdei bangin kavil jou jipoi. Hijeh chun numei hinan ana lungthu jin, eihin sonlel kha dem tin ajat jat kagel ji e. Phat ahung che chen ahile, nikhat chu post a konin kagolpa Mangneo chu lekha ahung kithot in, anun anat athoh lel dan thu chu ahung kihetsah e. Hijeh chun Mangneo jong ache teitei angai tan ahile, kalunghelna kah a kagolpan eidalhah kit ding chu hah kasa lheh jenge. Kum thah January lha le keiho gamsunga tournament thupi tah khat um ding ahijeh chun ken jong kalungsetnu a din letter kasun in tournament teng kimuto din katem e. Hiche lekhathot chu kagolpa kapohsah in akoma, Bai, kalungsetnu chu nangin nei navet phat peh jin lang, alungneo a alungthoi kom jongle kei hin nahin ngai jingin nahin geldoh jinge, nalungset mongmong jeng ahi tin ana seipeh inlang, ana lhamon ji una katin, katahsan tah kagolpa ahijeh chun kalungsetnu toh kakitep lhonna ho jong kaseipeh in ahi. Kalunghelna kah a kagolpan eihin dalhah kit chu kei din ahah lheh in, kilhamonna ding himhim jong kanei tapoi. Kalunggel kangaito ho jong seina ding mun kanei talou jeh chun kei din ahah lheh e. Lunghel tah a hinkho kimang vang chu nikhat jong asot chom bangin kahen, kanilhum mo hel jeng ji e. Kagolpa potdoh a konin athu ala jong kahepha tapon, iti ham ama jong ahung kinungle kit tapoi. Kalungsetnu kangaina kah a kagolpa kangaina ahung kibe kit le kei din leiset hinkho hi lunghelnan kamang jeng tai. Christmas ho jong exam kon ahi ji tah jeh le insunga kona dei banga sum le pai ho ahung kithot thei ji lou phat in, hiche kum chun kei jong kapotdoh tapon, tournament phat joh le gache vah ding tin, chuti chomcha sung chu sum le pai kiholnan kamang tai. Abang le mi dukan ho kaga ngah jin, abang le mi toh nom lou lou latrine kaho po kalai ji e. Hiche phat laiya kana genthei dan toh tulaiya lekhasim chapang ho kinopsah dan kavet kah ji teng akikhe mama jeng ji e. Hetman louvin phat ahung che chen, kana kitep lhonna phat jong chu ahung lhung kit tai. Hijeh chun kei jong kakigongin khosung lam jonin kache tai. Kasum lo hah chun la ngaina din tape neocha khat kakicho in, Hindi la ho le Pu Jangkholam lasah ho chu kangai jin ahile, kangainom lheh jengin, hinlah lunghel akai phung lheh jeng ji e. Lungsetnu melmu ding lungkinem pumin tournament a chun kagachen ahile, vangset umtah in kalungsetnu chu kamudoh pon, amaho kho ho chu pang jong apang pouvin, koima jong ahung pouve. Kalungdonpi lheh in, iti dana khatcha jong hung lou u ham, midang dang ahung lou tah jongle, kalungset Mary beh hung le kilom a, ipi jeh a hung lou ahidem. Ole lungset letter amu lou khat tou ham katin, kalungdonpi lheh in, kakinepna jong mohseh asoh tai. Kalungsetnu mel kamu lou hel phat in, katha asen, mi thilbol ho jong chu thanom tah in kave thei tapoi. Akholang uva gache ding jong chula, agamlat toh ka exam bolna ding phat anai toh ahile, kakino kit in, hijeh chun agang lamin kalekha simna mun lam joh chu kanung jot kit tan ahi. Kalhun nungin jong kalung anom thei pon, ipi jeh a kalungsetnu chu hung lou ahidem. Ole eilungset lou khat tou ahitadem. Ole ba, adammo khat tou ahi jeng dem katin, kihetmosah a, lekha phatea kisim ding kati vangin, kalungsetna le kangaina chun nidan khat jeng jong eimilsah thei himhim poi. Phat le ni jong achalchal in, exam kabolna diu phat jong ahung lhung kit tai. Kum dang banga lekha jong kasim thei pon ahile, phat dang sangin ka exam bol chu ahoimo lheh e. Hijongle ka pass tho ding vang kakinem thouve. Hitichun lhasam tah le molmo tah in exam jong khatvei din damsel in kahin chai kit tai. In langa kapa adamlou jeh in sum le pai ho jong Dei bangin eihin thot thei tapouvin ahile, kahahsat lheh in kavale le le, kalekha sim jong banjom theilou ding banga kaum phat in kachedoh nom tapoi. Tup le doi khat neiya lekha sim kahi jeh chun, lekha sim mo ngah jeng ding chu kanom pon. Hijeh chun admission bol kit na ding tin, sum le pai holna thei thei jin ulsa long pumin kahol in, in lama jong kachedoh tapoi. Hiti chun insung hahsat genthei jeh in, kum thum kum li chu in lam jong che thei louvin kaum in, B.Com kajo gei in, kei le kei kakivah in ahile, Pathen lungsetna jal in khatvei din kahin chai tai. Aban sim be nom jongleng, insung dinmun in ajil talou jeh le, hitia genthei thoh thoh sanga government service neocha khat hijongle kihol joh ding tin khosung lama kahung potdoh tan ahi. Kalungsetnu kamelmu nom val jeh le achanchin thu ho kahet nom jeh in kei jong ni thum kakhouva kacham nungin akhouva din kachen, tehse teni a din jong silpon khat kapohpeh e. Kana seima bangin, niseh a gari kimu jou jilou ahi jeh chun, chol le nang pumin keng lam kajot kit e. Nilhah lamin akho chu kaga lhungin, Kimboi te in kaga ho pan ahile, ama changseh bou ana umin, anu le apa lou konna muna kona ahung lhung lhon hih laiye. Chun ken jong, Kimboi, nadam dam hinam o, tin kaga dongin ahile, eihin mumun, kidang satah bangin eihin ven, kati U Seiboi, nana dam dam hinam, nahung thao lheh te, eitin, ngailut jalin chibai eibolin, hung touvo, thu khat naseipeh ta dinge, eitin, chuin ken jong, ipi thu ham, hin sei jeng tango, katin ahile, ipi hile, tou ta din lang, hai nem jep ta dih o, nachol val e, eihin tin, ahile athusei chu kalungthehpi lheh e. Chun kei jong katouvin ahile, cha ahin doppi in ken jong, tui dap jo aum le neihin doppi o, katin ahile, aman jong eihin doppi e. Chun ken jong, Kimboi, ipi thu ham hin seitou, kalung atheh e, katin ahile, U Seiboi, eivangin lunghang hih ta o, eitin ken jong, henge, idia kamo lunghan han ding ham, tin kadonbut e. Chun aman jong kajah a aseiyin, U Seiboi, napotdoh nung chun kagolnu Mary in nangai ji lheh in, phatseh le nang thu bou kakomin asei sei jeng ji e. Ahinlah, kum khat kum ni che nungin nang thu himhim jong asei kha tapon, phatseh le U Mangneo toh dongmacha bangin akivop jing lhon tai. Hitia aum lhonna lama konin nao ahin vop kha lhon tan ahile, tumasang jep chun a inkote hovin amo kichensah tauve tin, thilsoh umdan chu eihin seipeh in ahile, thu kisei chun kalungchang tenga kisun bangin na kasan, kajan mang jeng dingin jong kadeipoi. Kalungthimin, iti Mary jong hija nao vopsah a ji anei jeng ham katin, katahsan thei himhim pon. Neidei ham Kimboi, tin avelin kadongin ahile, atahtah hi dan chu eiseipeh e. Midang sadang toh be ana kicheng hile, kei din athoh jong nop jep nante. Katahsan pen le kangai pen kagolpa Mangneo in hitia eibol jeng chu na kasa valin, kalungchang akoina ding mun jong kahethei tapoi. Sei ding le bol ding jong kahethei tapon, kamo dindoh jengin ahile, kalunghanna asan val jeh chun kati kithing leu jenge. Chun Kimboi in eituin kajah a, U Seiboi, lunghang hih o, touvo, chung Pathen thilgon jong himai thei inte. Pasal ipi nalungneo ham, kagolnun nadalha ta jongle, ama sanga hoijo le phajo nahin kimu kit thotho ding ahije, atin. Eilhemin hinlah kei vang kalainat toh, kalunghan toh ahile, kakicontrol jou tapoi. Mangneo chunga kalunghanna asan val jeh chun, Mangneo, vo jong Mangneo katin kakisenin, a in lam u chu kadel phei tai. Kaga lhun le kot panga ana dingin, ama jong vang ana kiphalam thouve. Kalunghan val jeh chun a-op a kamanin, Idia hitia hi neibol ham? Kilungsetna hi chapang kichepna banga nagel ham? Ken la tahsan tah a kana neijin katin, kalunghan val jeh chun thu jong katam sei thei pon, kamit a konin lonlhin eihin donbut pai jenge. Chuin Mangneo in, Bai, nalunghan ding mong ahinai, ipi hile hung tou tadih o, eitin ahile, kalunghang cheh cheh in, kei hi atou dia hung neihisah ham? Najahcha louva hitia hi naum ham? Katin, kakhen pai jengin ahile, ama jong athal lhuh jenge. Chuin Mary akisilna muna konin ahung lhailut in, Mangneo chu ahung kaithouvin ahile, aumchan le athilbol chu na kasa lheh jenge. Akiphat lam lhon jeh le ajachat thim lhon jeh chun kamcheng khat jong aseibe lhon tapon, athipchet jeng lhon e. Kei vang kalainatna le kalunghanna chu abei thei pon, hijeh chun Mangneo chu gakhet be ding katin ahile, insah inlhanga kona hung lhaikhom ho chun eitu un, eiphoh uve. Kalainat val jeh chun ipi pi kaseidoh ham jong kahe jou jai thei tapon, kamitlhi pumin kalhasetna le kalainatna thu chu tampi kasei e. Phat chomkhat jouvin kapaneo ahung lhai touvin, Seiboi, ipi bol kisa nahi ham? Najahcha lou ham? Eitin puisuh ding tin eihung jol e, kadachah khe in, Mangneo ngaiset set din thu tampi kasei ben ahile, kapaneo in eikiphat lampi val hintin, kamai laitah chu eihin khen in ahile, kakam le kana a konin thisan ahung longlha jenge. Apettah chun kapaneo chungin jong kalung ahang lheh in, hinlah ipate lomlom chunga khut galhah jeng ding kanop lou jeh chun kamoh kido maitai. Kadasa san, kapaneo le khosunga gollhang mi phabep in kapaneo te in lamin eipuisuh tauve. Kalunghanna le kalainatna kikah a kajachatnan eihin be kit le vetna ding mun jong kahe tapon, kithi jeng le bou kanom e. In kalhun phat un kanu neovin twisa le Dettol in kathisan ho chu patchon mangchan eisuhtheng peh e. Kanu neovin, kanu neo lou hola alhai le kah in kapaneo jong va-an holin agachen ahile, hiche pettah chun kei jong kathoudoh in kanaote ho koma, Henu le hepa ahung teng, kei hi ache kit tai tin ana seipeh tauvin katin, akhova jong kaum sot nom pon, hijeh chun kahung jamtho tan ahi. Kahung hung le Kimboi in, U Seiboi, nache kit got hitam, na bag ka in uva nadalhah e, eitin eihung pen, ken jong bag chu kakila in silpon chu tehse teni a dia kahin pohpi ahi dan kaseipeh in, Kimboi chu ana pe din kangansen kahung paipai tai. Khojin kon ahitah jeh chun kalel lheh vangin kino tah in kahung e. Hinlah chomlou kah in kho chu ahung jing pai tan ahile, jan noiya changa ana vahle khalou lai kahi jeh chun kati aja thimin, hijongle kalainatna le kathangtomnan eijo val jeh chun gilkel dangchah thoh pumin jankhang janvaiyin malam kahin no jinge. Lamlhungin kahung kap phei peh in, pasal kahi vangin kathoh them thei himhim poi. Boi, hiti ding bep ma idia lungset neina chan ham? Kahung vil jou lou jeh a nalunglenga angdang nana koi jeng hitam? Nadinga kagentheina le kapandet dan hethem le chun hiti hin nei laitan pon ati. Lhahna thu kamcheng khat beh seiyin lang, amidang beh jong chu nabel hile, kei din athoh jong nopjep nante. Idinga hibang lomloma si lungmol nahim? Lungset letter kahin thot chu namu lou ham? Nang dia agam vangla avaigei kahi hitam? Hinven, cholthanu ahung soh kit te, choltha vah noiya ikitepna hoilam ba hitam? Iti nahin laipul kadouva, iti kakilhamon ding hitam? Kei ding jong neokhat beh neigelpeh tango. Idia hibanga hi si lungmol jeng nahim? Ni le lha ho jengin jong na-oi pouvinte o boi. Hung kile kit thei ding hile chun kanom e. Kei vang nang ngaina a ngoldoh a thipai ding kahitai katin, thudang tampi jong Lunlhi pumin kaseiyin, angol bangin lamlhungin mitlhi pumin kachang changin kahung houlim phei peh e. Kathuhnatna le kagentheina asan val jeh in, kaluchang anan, lunggel ngaito ji jong kahethei tapoi. Kalel val koma ka imut kom jongle, kajan mangin kalungset Mary chu ahung kilah jin ahile, kahung khahdoh teng, phat chesa ho lhavang ngaijin lunlhin twi bang eichup ji tai. Ipi kabol a, iti kilhamon ding tia ninnop laitol kalen got ji vangin, kalungnatnan katha alhomsah in, lungthim kicholdona le kipana jong kanei theipoi. Ama ngaina a kalunlhi ahalon val tah jeh le, angol pai ding kahi jing phat na, hitia hi ju le sa ho hi kahin nehdoh a, lungdon mana khamna thei a hi kahung kilhamon pan le, tua kajohsah a kangah theilou ahitai katin, kalungset Mary jeh a ju kahin dondoh dan thu chu achom lamin kaseipeh tan ahi. Kathusei chu themnun apon alheh jengin amitlhi akitheh leu jenge, ken jong mitlhi puma kasei ahi jeh chun akilhamon to ding jong kaum thei lhon tapoi. Phat chomkhat jouvin themnun eihin donbut in, U Seiboi, ken bon kipona a nangin ichan geija napohnat da ding ham? Hijongle ju vang don kit tahih o. Numei khat jeh a nahinkho namanset jeng chu adih theipoi. Khonung teng nahung kisih thotho ding ahibouve. Mary jong chu asi lungmol nalom lom e. Nangin chubanga lungsetna hitia nabol jeng chu iti numei jong ham? Ole nagolpa chun ajou lhep a, letter nathot jong chu apeh lou khat tou ahidem? Numei chu avil hat papa a ahin, navil jou lou chu mangneuvin kijen asah a, chance lah nopna chenga anei jong himai thei inte. Mangneu ahin, Mary ahin, kioisam lhon ponte, phat khat teng hung kisih thotho lhon ding ahi. Hijeh a chu nadonbut thei lhon lou hiding dan ahi, atin kalungset Mary sangin jong kagolpa Mangneo chu themmo ahachan lheh in ahi. Themnu thusei banga Mangneo in alhep lha ahi ding chu ken jong katahsan thouve. Themnu chutoh Mary teni chungchang thu kachuti sei lhon tan ahile, themnun achaichai nan, He o, thuchom beh hin sei tadi leng, numei hijongleng, tunin kalunggel nakomin hin sei mai tange. Ju nadon a nakham lou teng, nang hi mi phatah nahijin, naumchan le nahin dan ho kavet le lungset melin kahin mu ji e. Namel kamu ni a konin lungsetna khat kahin neidoh in, hinlah nang pasalin ima nasei lou jeh in, numei hinan kasei ngam jipoi. Tunia nahinkho man dan ho kajah le kalungsetna akibelap in ka-im jou tapoi. Nahinkho jong kasem phanom e, he o. Ipi ti nagel em tin eilungset dan asei jouvin thu eihin dong e. Chuin ken jong kiphalam pumpumin kadonbut in, themnu, kei vang avela lungsetna lama kisahboi kit ding kanom tapoi. Kei dinga kilungsetna kiti hi athi tobang ahitai, athi banga kagel jeng ahitai. Koima jong katahsan thei tapon, koima jong lungset melin kave thei tapoi. Thengtah in sei mai leng, leiset hinkho mansot ding jong kanom tapoi. Kingai jongle hen phat khat teng Mary banga nangin jong neihin dalhah kit thotho ding ahin. Hijeh chun gel jong gelda hitin, sei jong seida mai hite. Hiti hin loi le pai hinan lengkhom jo hite katin ahile, he o, idia neisun lel ham? Ken vang nadalha jou ponge, nakipasah ding le nahinkho lam dia puijang dia kigong chaisa kahitai. Neihin ven, neilungset popo le nanga ding kahije, eitin eilungsetna asan dan chu eiseipeh e. Ipi asei vangin katahsan theipon, kilungsetna hon sunga avela vahlut ding chu kamoh kichat jeng tai. Hijeh chun ken jong akomin, themnu, nang jong numei pha, melhoi, lekha them jong nahin, kei tobang judon ho jeh maimai in lungneo hih in, nadei nangai jong mi tam nante, ginneovin jong khobanga nalungsetna kideipi jeng tango, Ama jong khu mipha hi khu le em, katin, lengdang sang din kasol e. Chuin aman jong eidonbut in, He o, lungsetna kiti hi mi khat chunga bou um thei ahije. Mi chu aphat man le achih man a kimoh lungset jeng thei jong ahi dehpoi. Nangin Mary nalungset banga ken jong nang bou kahin lungset ahije. Idia nahetthem theilou ham, eitin. Chuin ken jong, Aphate themnu, hiche thu vang hi avelin jong seida taite, kagel thei himhim tapoi, katin ahile ama jong athip chet tai. Chomkhat jouvin, He o, ahijongle kei ana che tange, ijemtia lung nahin hei a, kei lam nahin ngat teng, nana vaigei khah le vang themmo neichan hih beh una, eitin eidalha tan ahi. Themnun eidalhah nungin kei jong kham pumpum in oltah in in lam kajon phei tai. In kagalhun le kanun, Nang maman hinkho man nom nasa ji e, nung kham kit hitam, lungdon lungkham vang na um val te, napao dammo toh, nang la hiti bep jeng, kalhu asan, angol doh pai ding kahitai, atin, amitlhi akitheh leu jenge. Kanu thusei le umchan chu kavet le kakham pet ahivangin kalung ase lheh in kakideimo thouve. Hinlah kasei banga kalim teng, Mary ngaina a angol pai ding kahi jeng ji jeh chun kaju don chu kanga thei kit jipoi. Phatseh le kanun kaja in, Boi, naju don hai in lang kisem phatan. Kachate lah a jong nang hi kakisonpi pen nahin. Hitia hinkho naman jeng vang kapona behseh e. Nasum san jong ima ding kati tapoi. Nakisem phat ding bou poimo kasa pen e. Nang kisem phat le chun kalunggel jong hi oldom intin, kadam kumkho jong sot chom inte. Idia hiti behseh jeng nahi hitam boi, eitin eihil jou teng, mitlhi long pumpum in pa henga eitaopeh kit ji e. Alangkhat a themnun jong masang bangin eihoupi nom beh tapon, ginneo chutoh akiha vop thim tan ahi. Hitia themnun eihin dalha a konin kalunggel chu anom thei himhim tapon, seidoh theilouvin ngaina khat kanei tai. Kihetmosah a mil ding kati jongle ahithei pon. Iti kahi hitam, themnu chu kangai cheh cheh jenge. Lungset kamdam onema eihoupi jina ho le ngailutna neitah a eitoupi a eina sinsah jina ho chu milmon kasi lunglai gil a ahung cham jingin ahi. Mary kangaina le achunga kalhasetna kah a themnu kangaina ahung kibe kit le kija din hinkho man ahahsa lheh in, leiset hi lunghelna le puldouna mun mong abang jeng tan ahi. Kanun phat tina eihil jingna ho le eitaopehna ho jal a chu Pathen in jong eihinkho toh a eihoupi hitei ding ahitan. Kamaijin kasetna ho phat tinin ahung lang jingin ahile kei jong kahung kideimo lheh jeng tai. Hijeh chun kei jong imu mo leu leuvin jan teng kakigel jin ahile, achaichai nan jan khat hi ken jong ju chu don kit talou ding tin kahung kigel lha tai. Kalunggel a kakideimo dan le kakisih dan thu chu kanu kaseipeh in ahile, eikipahpi lheh in, ju don kangah a kakisem thah theina din taona jong eimanpi e. Taona eimanpi jouvin kanun, Boi, phat ong nanei teng Holy Bible hi hasimin simji le chun aphat a pha ahi. Eiho Christian te a dinga Bible hi kihilna ding le kipuijangna dinga lampi phapen ahi. Bible hin ichonna diu ho jong eilamhil un, Pa kom ilhunna diu lampi jong eikomu peh uve, atin Bible phat dan le manlut dan ho chu ngailutna nei pumin eiseipeh e. Bible hasima kasima taona toh thu a kakipuijang got lou le kajo lou ding ahi chu ken jong kakihet phat in, chuni a kon chun kihambol tah in Bible kahin sim panin, akhon ni geiya kapan det jing theina din Pa henga kithopina jong kathum jing tan ahi. Pathen lungset kachan ho jal le kachunnu khohsahna kachanna jal in kaju don jong lhakhat lam kahung haidoh tan ahi. Masangin min ju don pa tin eina sei jongleu kahung kisem phat phat in, Jochan in society lah a jong kalha pan in, houin kaina lam a jong jochan hin pan kahin la jing tai. Hitia kahinkho man dan kong kikhel chu, khosunga nu le pa ten eikipapi thei lheh un, adeh a ka insung mite kipana vang asang dehset e. Ju kahin ngol phat in, sum suhmangna ding behseh jong amichang val in kanei tapon ahile, kasum lo jouse jong kanu khut in kakoi jing thei tan ahi. Kanun kitup tah in hop 10 a hop khat jong Pathen a din eitopeh jin, adang ho chu insunga kimanchah nan amangcha ji e. Asum sangpa kahi vangin, nu le pa jal a hichan kahung gei thei bep ahi jeh chun, kasum lo jouse kanu khut a kakoi jin, kangaichat teng ama komin kakile thum kit in kakilah ji e. Aneo pen kahi vangin ka u te hon jong eikisonpi thei lheh un, sum le pai angaichat u teng, Boi, 1000 2000 beh neimansah u, kaboi behseh uve tin kineosah tah in ahung thum jiuve. Chuteng ken jong ka u te ho komin, Henu komin gakisei tauvo, ken sum kaumpi poi, ijemtia Henun naboinau ahetthem lou khah le ken nahung seihu nauvinge kati jin ahile, ka u te jong kachunga kipah thei lheh un, nang chakhat naum hile chun i insung u hahsat ding dan hi o, nang mama bou nahi pen ji e tin eihin chapang pachat jiuve. Masang lai chu hile mi pachat kachanna ho jong kiletsahna le kichoisangna a kanei ding ahin, kapenthah nung ahitah jeh chun pachatna ho jong kei din kitilkhouna le chemtat himnan apang tan ahi. Pathen thu a kahung lunglut a Bible thu kahin hetthem phat in kahinkho man dan jong akikhel in, kalunggel jong kipana le lungmonnan ahin lodom jing tai. Hijeh chun masanga kana ngolpi leu Mary kangaina jong ahung dai tan, Pathen in agon lou jeh a hitia hi thilsoh ahi tin kagel them thei tan ahi. Themnu umchan le kimanchah ji dan ho chu kavet vet le numei phatah le chingtah ahi dan kahin hethem in, kalungsunga ma chamden jing mi khat ahi jeh chun nikhat ken jong kaga kimupin akoma hiti hin thu kasei tai, Themnu, nalungsetna changkham jong kahi tapoi. Hijongle tunin nang tailou bel ding dang kanei jou poi. Nang banga eilungmonsah ding le eikhoto ding um taponte. Neidalhah nia konin hong kasan phat jousen nang bou kahin geldoh jinge. Tun vang nang le Henu panhatna jalin kahinkho jong kakisem phat tai. Nachungin kakipah lheh jenge. Themnu, ole, lungset dang nana nei man hitam tin kaseijin ahile, kiphalam tah in eihin donbut in, He o, nakisem phat chu kei jeh jong hiponte, ipi hile nakisem phat jeh in kei jong kakipah e. Kalungsetsa khat chu iti kamohmil jou thei ding ham? Lungsetna kiti hi athi theilou, sunggila kon hung kipan penpi lungsetna ahije. Ahinlah he o, nachunga kinepna himhim kanei lou phat in, kilhamonna ding tin jochan in pan kalan, ugin neovin eilungsetna hinkho a din kana sang man tai. Kana seipeh chun hethem inlang hile chun, tunin kipanan eijui lhon tante. He o, iba ilo ding ham, kilungset lheh jongle hen, Pathen gonlou ihi mai, Pathen gonlou ihi himai jinte, nahung vaigei tai, eitin ahile, kakinepna jouse abeiyin, seiding jong kahetapoi. Mihem hinan kalung ana lheh in, hinlah Christa nungjui khat kahitah jeh chun, masang ngainan athoh dan kathem jep tan ahi. Hijeh chun ken jong akomin, chuti ahitah le, iba kalo ding ham, akhoh dehpoi. Ginneo chutoh nomin, laitol hung lengkhom maitan, Pathen in pha asah le, khatvei kalunggel hung kikhel ni um intin, chuteng kei jong nang ngaina hi silpon bang bang eng ting, laidang leng mai tange, hung vangpha lhon in katin, kahung kile kit gotan ahile, kakhut ahin tuin, he o, khongai tadih o, nakikhel mong mong tena, Masang lai bang hile chun, nalunghan lou jongle nalhisoh kit ding ahin, tun vang Pathen jalin napasal mongmong te kahin dai nahi bouve. Tuni chan geiyin koima dang kami lungsetna kape thei, koima dang kami lungsetna hi kape thei poi. Lung nahin heilou hel jeh in kihetmosah a, lengdang thimthu naobang san ding katin, Ugyn neo jong mipha ahi jeh in, hatah in kakivop pin, hinlah sunggila lungsetna anom pon, nang bou nahin ti jingin, tuni chan geiyin jong nana ngah jinge, he o, nanga din kathengsel jinge, tuni a pat nang keija nahi ding, kei jong nanga kahi ding ahitai, eihin tin ahile, kalainatna jouse chu kipana le thanopnan ahin chup kit tan ahi. Themna jalin kinepna thah kahin nei tan ahile, kahinkho chu nopnan ahin le cheh cheh jeng tan ahi. Themnu toh kakilungset thu kanu kakoma kaseipeh in ahile, akipah lheh in mou thuma chekal amo ngah lel pai jenge. Nungah chingthei tah le gollhang chingthei tah kahi lhon tah jeh chun, mi musit din hinkho jong kamang lhon pon kah lah a, thulam leng hung um ji ho jong kihetthem tona le lungset phudetnan kanei ji lhon e, kanun phat seh a, napa le kei dam petpet in kijinei doh in tia eisei sei jing jeh chun kapa ma kavet le adammo jing toh ahile, kei jong kahung kino jep in, hijeh chun themnu toh kichen a, inchen louchen semkhom ding chu kahung nom tan. Hijeh chun kalunggel chu kalungset themnu kaseipeh in ahile, aman jong agelmo pon, he o, nang pasal nahin, nangin pha nasah le apha ahi jenge, ganhing ju le va hon bon alungset khat toh ahinkhom le anopsah thei le, mihem jousen alungset khat toh umkhom ding chu thanom cheh hih ding ham tin eihin donbut e. Kalungset nu jong anop tah jeh chun ken jong themnu toh kakihoulhahna thu chu kanu kaseipeh in ahile, agang lamin tu le be ho akikou khomin chongmou thumin avaikon tauve. Kanun phat tina na u te ho lah khatcha Pathen dan thengin ajinei pouvin, nang be in dan thengin jinei ding ngaito kho in eina ti jing ahi jeh chun, kanu lungtup banga jinei ding chu kakilhen tan ahi. Themnu insung miten jong keini kingaina chu ana hetthem sau ahitah jeh chun ana gelmo pouvin, ichanu te hi mi jousen kingaija kilungset soh kei ahi, hithei hen lang kicheng khom jing thei le ti hi duthusam ahin, hijongle numei khat chu jinei a mi in cheng ding ahi jeh in, amani akilungset lhon a akingai lhon pou le, keihon idia kajahda thei diu ham tin, apan akamcheng tah in aphongdoh e. Hiti chun insung mite jong ahung kihouto un, keini kichenna ding nikho le phat ho jong ahung kitep tauve. Pathen dan thenga japi maiya kalungset nu toh kijang gop ding kahi tah jeh chun, von kikhuina din kanu koma sum kathumin ahile, dangka 10,000 eipeh e. Ken jong kakilah in, katoukhompi din kagolte lah a kangaipen Haobem chu kakitep in von khui din kache lhon tai. Themnun jong agolnu Chongpi chu akitemin von hoitah in akikhui lhon e. Hiti chun hetman louvin phat le nikho jong ahung kihei-in, keini kichenna ding nikho jong naicha bou ahung hikit tai. Hijeh chun lamkai hon thakon ding ahin som un, mipi jousen kilungtoh tah in hall in le sa kibolna ding mun ho asem tauve. Mipi jousen thanom tah in pan alakhom un, eimu phachan in kipapina vetsahnan chibai eihung bol un ahile, achaichainan kaban akhamdoh leuve. Hitobang kin chu ka insung uva ana kibol khalou lai ahijeh chun ka inkote adangdang hon jong eikipapi thei lheh un, kipapina jal in jo khamkham in pan ahin lauvin ahile, kana kigotna sang uva loupi joh a kindom thei din Pathen phatna jal in kaumdoh tauve. Mitin akipah chehna avangin Kachunnu kipana chu asang dehset in kamu popo le amo hanhan jengin ahile, kanu kipana chun nasatah in kei jong eikipasah e. Phat jong ahung lhung tan, Pathen lungsetna jalin japi mai le Pathen angsungin kalungset themnu chutoh hinkhoa kikhen kit talou din Pathen lhachapun eijanggop lhon tai. Hiche nikho chun mi tampin kipapina jalin thil le lo ho tampi eipeuvin, chule hou lamkai ho le pu le pate hon phattheina jong eithumpi un, nupa hinkhoa kihetthemto angaidan le kilungtoh tah a hinkho manjing angaidan ho eiseipeh un, thugil tahtah ho jong aseiyun eilamhil uve. Lenkhom in jong khanglaiten la ngei tahtah ho eisahpeh un, nuijatna thei ho jong abol un, mitinin thanom tah in eilhatpeh cheh un ahile, lunga ana kigel le ana kingaito sangin kin chu aloupi lheh in alolhing lheh jenge. Imacha kahi lhon lou vangin khanglaiten jong ei-it dan u le eisin thei dan ho chu japi maiya aseiphong un ahile, ale lamin keini din jachat kiphat lam jong ale um ngap in ahi. Bong le vohcha chule ahcha jong tampi kathat un ahile, meval chu ajing nikho geijin mipin kane thei nalai uve. Hitichun kachunnu lungtup le kei dia kalolhinna nikho chu loupi tah in Pathen jalin kamangchai tauve. Numei nunnem tah le inchen khohsah tah mi ahijeh chun themnu hung chena konin adandan kahung um pan tauvin, khosunga vetjui thei le a incheng thei loijin jong kahung um pan tauve. Haosatna le nopsahna ho jong Pathen jala kimu ahijeh chun, genthei chaga khoto ding tin phatseh le khat le khat kakitilkhou to jiuvin, khosunga aneilel ahahsa ho jong jochanin kakithopi jiuve. Adeh a Christmas ahung nai teng, mi abang khat inchen louchen genthei jeh a imacha kichoh joulou ho chu sil le pon ho a jong kapanpi jiuvin ahile, khosung miten jong eingaithei lheh un, Pathen phattheina chang jing un lang, tua sangin jong hao cheh cheh un lang, thilpha jong habol cheh cheh un, nangho mama bou nahiuve. Khosunga vetjui thei le kihilna thei pen tin eisei jiuvin, phatthei jong eiboh jiuve. Kum khat jouvin kaloinu jong achung ahung gih in, damselin naosen jong ahin nei tan ahile, kakipah lheh jenge. Ajeh chu Mary toh kakingai laija, cholhla noiya kana kitep lhonna chu kachungin ahung guilhung kha jeng dem tia kana dipdam ahi. Hijongle kitepna palkeh masa kapan lou ahijeh chun, kei chungin vang aguilhung poi. Themnun nao anei phat in, jilkung apanna muna akhel din mi akiholin, in ngah in apang jitai. Masanga ju kana hadon val jeh in kasung ahat tapon ahile, kadu khat jong dei bangin kane thei ji tapoi. Hijeh chun kakisihna asang lheh in, hinlah kisih jeh a aphachom ding aum tapoi. Kei din phachom tahih jongle, themjil lai chapang ho beh in kihilna a anei uva, aphatchompi jongleu aphai katin, khamna thei phatlou dan le mi tahsa asuhset dan ho chu kaseipeh ji e. Nikhat hi kidang tah in Mary le Mangneo chu ka in uva ahung vahlut lhon e. Kiphalam tah a hung vahlut lhon ahijeh chun ken jong akiphatlam lhon louna din kamu mun, hung tou lhon o, nangni kamu le lungmon aum behseh e katin, chibai kabolin, ngailutna neitah in kana lamto e. Kaloinun vang koi ahi lhon jong ahepon, hijeh chun he o, he o tin jana neitah in ahoupin ahi. Chun ken jong, ipi jeh a nahung lhon ham bai, nangho kho hola naphat phat u hinam katin, tehse teni thu chu kadong e. Amani vang chu akiphalam lhon ham, iti ham, a-u cheh chuh lhonin athusei lhon jong akija chen theipoi. Hijeh chun ken jong kahethemin, akiphatlam lhon lou helna din, kiphalam lhon hih in, imacha kiphatlamna ding aumpoi katin, kaho thipthap in ahile, amani jong ahung ngam jep lhon tan ahi. Chun Mangneo in kiphalam tah in kakoma ngaidam akithum in, thil umdan ho chu lungtheng sel in eiseipeh e. Aumdan chu kagolpa Mangneo hin sotna kona Mary chu ana deichat jing ahin, ana jol ngam lou dan ahije. Ken eina vetpi inlang, eina lhamonpi in kati chu chance lahna aneija, kalekhathot jong chu pelouva, kaumna Shillong langa lungset dang kanei dana Mary chu ana tilset ahi. Hitia kathu Mary in ahet phat a chu lhase tah a hinkho aman le, hiche pettah a chu Mangneo in lhamon beh akisah a, ana kilungset dohsah kha dan ahi. Thil umdan jouse eiseipeh nungin ken jong, Bai, kiphat lam angaipon. Nabolkhel nahet a nakisih tahbeh ahile, hichu apha ahi jenge, ken jong golcha hinan kahin ngaidam e. Among monga ipi jeh a nahung lhon ham tin kadongin ahile, cha le nao anei thei lhon lou jeh a kana kitepna lhon, sutlham dia kakom ahin bel lhon ahi dan thu chu eiseipeh lhon e. Chuin ken jong ahimhim a, nao vopsa nakichen lhon hilou ham katin ahile, Mangneo in, Henge bai, ahinai. Nao chu nivei kanei lhon tan, adam thei jipoi. Khat chu athisan apengin, khat chu nikhat jouvin abei kit tai. Hijeh a chu kiphalam pumpuma nang kom kahin jot jeng lhon ahitai atin, kana kitepna lhon Mary in aseipeh phatna hung jeng lhon ahi dan chu eiseipeh e. Chuin ken jong, chuti ahile, tunin kana kitepna lhon chu kasutlham e. Cha le nao hoitah tah hing lhon tan. Ni le lha ahsi ho jengin jong hethem un lang, ngaidam tauvin katin, cha le nao anei thei lhon nadin, hatmo tah le lhasam tah kahi vangin, Pathen henga taona kamanpeh tan ahi. Kakihoulimna hova konin kaloinun jong koi ahi lhon chu ahin hethem tai. Kaloinu jong numei chingtah ahi jeh in, phatecha chan ahoupin, an ne din jong ateme. Khatvei chakhat hung vahlut lhon ahi jeh chun ken jong ada lhon sasan kajan gihsah in, ahcha khat jong kathapeh lhon e. Atui lailai ding chu amani kathuhpi in ahile, Mary chu kiphalam ten ham iti ham, an jong lhomcha bou anen ahaipai jenge. Mihem hinan amel iga amu le, lungsetna khat aum jingin, laigila lungsetna vang chu ana thi hih laiye. Chule achung lhona lunghanna le lainatna jong abeida pon, hijongle Pathen mi hina jalin kangaidam jouvin phattheina jong kaboh thei tan ahi. Mangneo in kakomin, Bai, nang vang napha mongmong jenge, ngailutna neitah mi nahi dan, nathusei le naumchan hoa konin akilange, kahin kipahpi mama jengin, nang jalin kei jong kakitilkhou lheh e, kavetvet le nang hi Bible a Joseph nahung bang jengin, alelamin kakiphatlamna asange, eitin chuin ken jong, Bai, kiphatlamna ding imacha aumpoi. Eiho Christian te adinga Bible hi kihilna phapen ahin, amaho umchan itho uva ijui louleu Christian dihtah hithei lou diu ahi katin, thudang tampi jong kaseiyin, hitichun kakihoulim lhon e. Ache lhon ding phat in ken jong bolpeh thei dang kanei lou jeh in, cha le nao anei lhon teng, nao apoh lhonna dingin ponpoh khat le nao achun lhonna din ponnem ni kachohpeh in kape lhon e. Hitia ngailut thilpeh kapeh pet chun Mary chu akiphalam hitam, ole akisih hitam, ole ba akipah val hitam kahethei pon, amit a konin mitlhi twi thengsel ahung longlha jenge. Taonan khat le khat kigeldoh jing u hite na kati jouvin, amanin jong henge ati lhonin akipatdoh paipai lhon tai. Amani kamchenga kona tehsepu thi thu kajah jeh chun tehsepi chu kakhoto lheh in ahile, kaloinun, hitia chu asasah ding mi aum talou le, gapui ngap tango eihon, umpi nau hite, eihin tin ahile, Christian hinkhoa bol dinga lomtah khat ahi jeh chun ken jong gari kanei masang ahi nalai jeh in, mi gari hire kabol in, tehsepi podoh din kache tai. Kalhun a chun tehsepin eina hai tan, koi kahi kaseipeh le akipah lheh in, amasa silpon kapeh jong chu eivetsah in, phatecha akikoi phat jing ahi dan eiseipeh e. Chuin ken jong kahung lona ajeh ho chu kaseipeh in ahile, aji le achate jalna gam dalhah ding anop lou dan thu mitlhi pumin ahin sei e. Hitia adana thu ahin sei phat in ken jong tehse khat athi kona lunghel tah a um ding chu kanom poi. Hijeh chun akimanchahna din sum themkhat kapoh chu kapen ahile, akipah lheh in amitlhi ahung longlha leuve. Khatvei chakhat gakiche ahi jeh chun kapaneo te in a jong kagachen, nehthei kapoh ho chu kanaote ho kagapeh e. Kimboi komin jong kagaleng in ahile, Kimboi chu khodanga jinei ahitah dan anun eihin seipeh e. Kagolpa te in a gache lou ding nopthei kasah lou jeh chun, kei jong kagachen ahile, jan gih din eina chuti tep lhon e. Ken jong mi kahin pui ahi jeh a, kajan gih thei lou ding thu chu kaseipeh in ahile, amat bai pen, vatotsa be nekhom u hitin, chuteng nomin che lhon nan ati. Gari a che lhon ding nahi nan, nei lhon nan, ipi jong kinoval angai poi, atin an ne din eichuti jol tai. Da teitei ding nopthei kasah lou phat in ken jong chutia an nei hon kop diu ahi mong le, driver pa jong nahon kop u ngai jin te katipeh in ahile, kagolpan akhoh hih beh e. Mi 10 hijongle khatvei nana chu kahon kop jeng thei ahi atin, akiphatsah lheh in avatot tha neo lam chu ageldoh poi. Chuin ken jong gari tolpa komin kaloipan bu ne dia eijol lhon thu dan chu kaseipeh in ahile, ama jong anomin an neh jou teng noma che dingin kaum lhon tan ahi. Mary vang chu iti ham, amaho in jengin jong akiphalam ajahcha abang jingin athip behbeh jenge. Iga houpi teng le vang chun mi ahin donbot ji thouvin hinlah ama chamteh in mi ahou khapoi. Pathen lungsetna jalin kei vang kakikhel lheh tan. Masanga mi kana vetda ho le achunga kalungdam theilou ho jong kangaidam soh tan. Kamu jouse chu kasopi bangin kamun ahile, mi jouse chu kamo ngailut jenge. An neh ding ahin ti phat un ken jong ha neh in kanen, kiphatlamna neilou helin ka in a bu ne bangin kakigel e. An neh jouvin driver pa le kei jong hung dingin kakigong lhon tan ahile, Mary in thangnang pon khat eihung silpi in kajah a, U Seiboi, hiche pon hi kalhahna silpon himai tante. Kei melin ana mun lang, phatecha'n ana kichin jingin eitin, amitlhi akitheh in ahi. Chun ken jong kadonbut in kakipah e, Mary. Nang chunga ken bon ima kibol louva, nangin pon hoitah neipeh jeng, Pathen in nathilpha bolna chunga ajat jan nalethuh tahen. Kagolpa toh cha le nao jong hoitah tah hin nei lhon in, nao nanei lhon teng khatvei beh hung kit teitei lhon u. Khopi dunga nomin khatvei beh gavah khom nau te katin ahile ama jong akhasudot in ken jong, idia nalhisoh ham, hungin chibai bol hite, kache lhon ding ahitan, ana dam selsel un katin, a inkouvin chibai kabolin, kahung paipai lhon tai. In kalhun nungin jong Mary thusei ho le aumchan ho chu kalung mitlhan alang den e. Lhahna silpon eipeh jong chu thingkong sunga phatecha'n kakikoijin, kin dunga kalhat kom le kakisil ji e. Mi din imacha hihih jongle, kajicha lhona sum sanggel kahi lhon jeh chun, akhamkhamin inchen lama jong kakhangtou jingun, gari jong kakichohdoh thei tan ahi. Kilungtoh tah a chengkhom kahi jeh un, insunga jong kibau tamna ding aum behseh pon ahile, insung nomtah in kachengkhom jing tauve. Ima kahi lhon lou vangin, khosung le vengsunga jong manna thei thei jin mihon eimangun, keini jichan jong jochanin pan kala jing lhonin ahile, khosung miten jong eikipapi thei lheh un ahi. Kum ni jouvin kagolpa Mangneo jong ahung kit in cha le nao damsel a anei thei lhon tah jeh a kakoma kipah thusei dia hung ahi dan chu eiseipeh e. Hitobang thu kaga jah chu ken jong kakipahpi lheh in, bolpeh thei dang ima kanei lou jeh in, naocha a din sabon le von pon phabep kachon kapohsah e. Insung nom chu vangam naipen ahi ana kiti bangin, damtheina lama kaju don jeh a lhahsamna khat kanei tah vangin, insung mite toh kipah le thanom tah le in kilungtoh tah in kachenkhom thei jeh un, kalung amongin akoi koi in jong nom kasa thei lheh jeng tauve. Thusim hi ahung sao val jeh in kah lah a seikhel jong atam jin, ina kihetthem diuvin achaina pen in kitem uve. Thusim ngainom umtah jong chu hiti chun ahung kichai kit tai. Lunglut tah a eihin ngaipeh ho jouse chungin kipah thu kahin phong e, kakipah e.